Nyob zoo sawv daws kwv tij phooj ywg na, nej puas pom kuv tus tshuaj ntawm no? Ntawm no yog ib qho tshuaj uas zoo tshaj plaws rau peb sawv daws kwv tij phooj ywg sawv daws tau siv na. Kuv tus tshuaj ntawm no nws yuav mus kho tau peb cov kab mob hais tias mob duav, mob pob txha, mob pob zog tes yog taw, tsis tas li ntawd mob pob txha xwb qwb ne, pob txha caj qaum ne yog, lossis cov tib neeg mloog tau tuag ib sab ceg ne, ib sab taw tej ne. Nws ho muaj ib qho zoo tshaj plaws ntawm peb cov txiv neej thiab na. Tus no nws yuav pab tau peb cov txiv neej, kom peb muaj lub dag lub zog ntawm peb pab tau, ntawm peb muaj txoj kev hlub nrog tau peb tus niam tsev yog peb tus txij tus nkawm los na yom. Thiab no yog ib qho tshuaj zoo tshaj plaws rau peb sawv daws kwv tij tau siv na. Pab tau sawv daws txhua leej txhua tus tsis tas poj niam txiv neej, kho tau tus kab mob duav, mob pob txha, mob tuag ib sab ceg ib sab taw. Ho yog qhov zoo tshaj plaws ntawm pab tau peb cov txiv neej kom nws muaj lub dag lub zog thiab. Yog li no leej twg tab tom ntsib tus teeb meem tau zoo li cov kuv piav piav no ces nej ho los ntsib kuv thiab na. Ntawm no kuv tus tshuaj ne ces peb sawv daws tau siv thiab nej puas pom zoo hais tias nws yuav zoo thiab tsis zoo, nej yuav yuav mus siv thiab nej thiaj li paub hais tias kuv tus tshuaj no yeej muaj nuj nqis tshaj plaws na yom.